الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ستكون فتن القاعد فيها خير من القائم، والقائم فيها خير من الماشي، والماشي فيها خير من الساعي. الحديث، رواه البخاري. Mor tamam Rohingya koum, hósusan ulamaye keram ól, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añí Moloi Mustak, aijja 1 tarík Septembor 2024, roibare kissú hotá loiyaré onorar muúntu házir óiyi. Mor báiyain ól, ehónor zomanar mazé dour solér, ibá óiye dé fítinar dour. Musolmanor sairó torfóttun fítinar hámlar mazé dinor honó cúba fítinar fosádottu mahfús nái. Allah taala Rosul sallallahu alaihi wasallame maná goijjé dé beci issá háram ciz ól hálal loiyaré bodoli zargói, nazaiz jaiz loiyaré bodoli zargói, cút ricwot ar zulum am ói zargói. Musolmanor fuainde gair koumor dhoilla bodhoilla torika ókkol ektiyar gorér, ziínor zoriya izzotor malik accíl dé musolman ól beizzotir gulam boni zargói. Sáhaba keram roziyallahu taala anhum ajmainor zomanar mazé musolmane izzot hásil goijjé Islam loiyaré. Hozrot Umar roziyallahu taala anhu formadde, añára hodún zolil koum accílam, أعزنا الله بالإسلام, Allah taala añáráre Islam loiyaré izzot diyé. Ítara Islamor tokazaré fura goijjé, Islamor hókoré ada goijjé, Islame zeddúr kurbani saá, héddúr kurbani diyé. Duniyair koum ókkolor uottún Allah taala taráre izzot diyé. Lekin añára Islamor tokazaré fura nogorír, Islamor hókoré ada nogorír, ziínor zoriya Allah taala Islamor bútore amanot raikké dé toókot, kimot, izzot, iínottún añára mahrum ói zargói. Manúic ókkole duniyair izzot hásil goríbolla muktalif rasta ókkol ektiyar gorér. Rohingya koumor bútottu kessú maincé buzédde Arkanor izzot Mogor átot, tará Mog loiyaré dusti gorér. Ze Moge Arkanottú Rohingyare hótom goríbolla buliyaré lamba muddot óite kucíc gorát asé. Hítarattún izzot faibo buliyaré héen honótte de asé acá goródde óile ói faribó né? Ek cáire formadde, میر کیا سادہ ہے بیمار ہوئے جس کے سبب، اسی عطار کے لڑکا سے دوا لیتے ہیں۔ Ze jadugore mari félaibolla buli jadu goijjé, hé jadugoror fuattú dawai loile biyaram honótte bála ói faribó né? Allah taala taráre buzíbolla buliyaré hedayet douk. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formadde, المرء مع من أحب. Yáni, ze zar loiyaré dusti goré, kiyamotor din híte hítar dustor fúañti óibo. Muúmen loi dusti goille muúmenor fúañti óibo, kafer loi dusti goille kaferor fúañti óibo. Allah taala añára beggúnoré kaferor dustittún hefazot faibálla buliyaré toufik douk, Allahumma amin. Ó mor ulama báiyain ól, onorá nobir naeb, onorá ummotor negeran, onorá Allaré dhooro, Allar sámne házir ówa foribó dé híanoré yad goró. Duniyai cúno cúno mafadalla buliyaré hókoré zahér goróttu zubanoré bondo raikkó. Allah taalar gozob adde laánotor mustahikonottu onorá basó. Onorá elómor hókoré ada goró, ummotor zimmadarire onorá fura goró, ar yíano zani rakó. Hadisor rucnir mazé hotá yián nozor aiyér, ke mustakbele koribor mazé Islamor bulbala ói zaibói, fura duniyair mazé Islam galeb ói zaibói. Hotá yiánor ulamaye robbani ókkole beci bála gorí nizor elmi basarot ar barik binir mazé tará dekér. Etolla thaimor mazé imanoré hefazot gorí, taguti jomatóttu basi, ar duniyar tora botora fitina ókkolóttu basi, Allah subhanahu wa taalar loi taallukoré mozbutottú mozbut gorí, hók jomatoré sinno goríbar kucíc goró. Ar hotá yiáno monot rakó, Allah taalar nobir hádis mutabek hók jomator adod beci hom óibo. Ar manúic ókkol hók jomatóttu nili nili batel ar dojjali gurubor tora botora cókolor mazé ziín niki kaim óibo, híinoré ektiyar goríbo. Wokto íba dhoóñr boro emtihánor góri óibo. Hé thaimor mazé ziín niki imandar tákibo, tará hókor uore kaim tákibo, ziín niki munafek tákibo, tará ahale hók loiyaré razi noóibo. Dhoilla bodhilla batel gurub ókkol tákibo dé, híinor sáñte tará cámil ói zaibói. Ar tará yiánor dawa goríbo dé, ki añára hí Ali yó korori. Zendilla Hozorot Ali roziyallahu taala anhur mochúr mokula asé, "الباطل دائما يقول نحن على الحق." Hatta ki Imam Mahadi alaihissalatu wassalam zibá zahir óibar zomana korib aiccé de yíanoré duniyar hálate elan gorér. Híbar jomator mazé yó Islami sokol surot loiyaré beci ala ala elóm wala ókkol cámil ói zaibói. Yar fore zaiyaré ze tará munafek tákibo, tará kulke kul jomatottú dáiyaré Dojjalor gurúfor mazé tará dahél ói zaibói. Yáni Imam Mahadi alaihissalatu wassalamor jomatottún woktan fa woktan e munafek ókkol zoitti zoitti tin borator dui borat zori zaibói. Baki ek borat mumin zin Imam Mahadi alaihissalatu wassalamor sáñte kaim táibo, hítara beci sofi toki mumin óibo. Ar Allah taalattún taráre, ar Allah taalaye taráre azimuccán fota nosib goríbo. Ar fura duniyair mazé Islam galib ói zaibói. Etolla buliyaré ulamaye keram báiyain ól, onorá húciyar ói zogói, nizoré fitina ókkolottún hefazot rakó, zubanoré koul felor mutabek rakó. Hadise merajor mazé Rosulullah sallallahu alaihi wasallame formaiye, añí kessú manúic ókkoloré dekkí, merajot giyé de, ziínor zir baár mikká nili giyé goi, muúntu fuñc ókkol niyolat asé, beci tarár tokolifor mazé. Añí Jibril Amin alaihissalatu wassalamottú fusár goijjí, bái Jibril Amin, iín hon manúic? Hozorot Jibril Amin alaihissálame juab diyé, bái Muhammod sallallahu alaihi wasallam, iín tuáñr ummotor ó ulama ókkol, ze tarár koul feél loiyaré mutabek no. Yáni zubane hoó de ek dhoilla, tará goré de ar dhoilla. Etolla onorá ahérotoré yad goró báiyain, zalemor sámne óiddo, zalemoré dofa goríbolla buli onorá hár wokto kucíc goró. Zodi no faillé, hom se hom dile óile tarár noforot goró. Allah taala beggúnoré toufik douk, Allahumma amin. Eddúr loiyaré añí boyanoré hótom gorí dir. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.